け。Non mais t'es sérieux ? Putain, la violence gratuite, quoi.東さん、八神が、怪盗も一緒です。どういうつもりですか、怪盗さん。抜き打ちで押しかけてきたのは、そっちが先だろ。何の用だっつってんだよ。東、お前、赤花を殺したか。え？1年前松金組に押し入った拳銃強盗だよ。そいつから1億回収したのはお前だったよな。でもちょうどその頃、赤花の死体を見たって人間がいる。撃ち殺されて下水に沈んでた。東さん、黙れよ、人聞きの悪い。本当にお前が赤花を殺したのか。どうなんだ東。あん時俺は兄貴を助けたかったんですよ。金さえ取り返せば波紋も取り消せるって。そのためなら何だってやる覚悟でした。なのに今は怪盗の兄貴に銃向けんのか。うるせえ。俺とターボを殺す覚悟ができたってことか。あんたの銃、俺ら全員の口塞ぐには弾が足りない。ノイヤトレクロドキングエクセノ。このてめえ、アガミ！ce pitbox qui mérite une baffe, lui! じいさんたち、外出てろ！苦しい！やっと俺の出番だな、タボ！ああ。給料分は頼むよ。おっしゃ！Non, ça va, j'en ai déjà 4, c'est bon.
Ouch! しまいか。 俺はやってねえんだ。ん？赤花を殺したのは俺じゃねえ。じゃあ誰がやった？ L'autre l'a reconnu, il s'énerve comme pour rien. À part ça, c'est pas lui. 松金組の金を奪った時、組の中に誰か手引きした内通者がいたはずだ。そいつは赤花にいろんな情報を与えてた。事務所が手薄な時間帯、金庫のある場所はもちろん、その中に確実に金がある日時。でなきゃ、ヤクザ、その内通者が赤穴を殺したんじゃないのか。真相の口封じをするために。そうかもな。誰なんだそいつは。そこまでしてなんで組の金を。金は二の次だったんです。あ？海藤の兄貴を潰すことが内通者の本当の狙いでした。だからわざわざ兄貴が当番の日に金庫を。俺を潰すため？じゃあまさかその内通者ってのは羽村の頭か。頭にとって兄貴は組の中でただ一人の脅威だった。兄貴さえいなくなりゃ松金組を完全に掌握できる。あの人はそう踏んだ。確かにな、実際今そうなってる。頭に逆らえるもんはもうただの一人もいねえ。あの人にはそれだけの稼ぎがあって力がある。頭あっての松金組だ。Donc ce sera Moura qui l'aurait tué?赤花が死んだ時何があった？お前は全部知ってるんだろ。東、1億が奪われて兄貴が破門になった次の日、俺は札から情報を買って、その夜にはもう赤花の名前と顔を手に入れてた。そいつで町中聞き込んで、ただそこにいたのは赤花だけじゃなかった。ああ、頭は赤花から9000万を回収して高飛びさせようとしてたんだ。つまり赤花の報酬は1000万。そどこへ tué pour récupérer les 100 millionsあれだ。出てこい。
羽村の頭か、頭ですか。俺です、東です。東、なんでてめえがここにいる。一人か。 そこのホームレス赤花って言って、そいつが事務所の1億を。恨むなら、あのバカを恨めよ。なんだ。頭、そいつはまずいんじゃ。お前、なんで奴が犯人だと分かった。それは俺は全てありのまま話した。事務所が襲われた時、俺もその場に居合わせてたこと、綾部から札の情報を買って赤鼻にたどり着いたこと、言葉が途切れたらそこで撃たれるって、そう思って必死に喋りまくった。なるほど。で、怪盗の汚名を晴らしてやる気だったか。あの野郎もいい射程持ったな。殺さないで、お願いします。勘弁してください。頭、本当にやるんで。そうだな、死にたくなきゃ俺に忠誠を誓え。そいつを形にしてみせろ。でも、どうすれば。こうすんだよ。お前がここに来なければ、こいつは死なずに済んだ。C'est comme ça que les clochards ont vu que c'était lui qui l'avait criblé de balles. それどころか、1000万手にしてたんだよ。かわいそうにな。お前がこいつを殺したんだ。お前、女みたいな声出すんだな。興奮するじゃねえか。J'espère qu'à la fin du jeu, tu vas crever, toi. これでお前も本物のヤクザになったな。それはお前がやったわけじゃない。ああ。だが俺はその前には町中歩いて赤鼻の居場所を聞き込んでた。そして奴を撃った銃には俺の指紋。旗から見りゃ言い訳できねえ状況が揃ってる。俺の顔、悪くなったって言ってたよな。実際俺もそう思ってた。なあ、今の話をおやっさんに言ったら頭を抑えられたりは。無駄だ。親父にはもう頭を止める力はねえ。事情を伝えたとこであの人を困らせるだけだ。東もそれが分かってたからずっと一人で飲み込んでた。そっか、そういうことなんだな。俺、先に帰るよ、海藤さん。ん？積もる話があんだろ、あんたらには。邪魔しちゃ悪いもんな。やっぱり俺は、あの八神が嫌いです。あ？やつは俺よりずっ
と前から兄貴とつるんでた。極道でもねえのに親父からも一目置かれて、まあ面白くねえ野郎でしたよ。東、お前ターボーの父親の話知ってるか。さあね、何かあるんですか。あいつがガキの頃は武道の手ほどきなんかもしてくれたらしい。いい親だったんだろうな。そして弁護士でもあった。へえ。でターボーが15になった頃だ。親父さんはある殺しを弁護して執行猶予付きの実質無罪を勝ち取った。だがな、それを被害者遺族の一人が恨みに思ったんだよ。ターボーの両親は包丁でめった刺しにされたらしい。その頃ターボーは仕事ばかりの親に反抗期を迎えててよ。襲撃の時はダチの家を泊まり歩いてた。もしあいつがうちにいたら、その暴漢を取り押さえられてたかもな。誰も死なずに済んだかもしれない。八神の親を殺した犯人はどうなったんです。現場の奥で首吊ってたってよ。一つも救いのねえ事件だった。いっぺんに親を亡くした後、ターボーは親類の手も振り払ってカムロ町に出てきた。年をごまかしてテンダーで働いてたんだ。なるほど。じゃあその頃ですか、野郎と兄貴が会ったのは。ああ、あいつは最初俺が店で偉そうにしてたのが気に食わなかったんだと。当時は俺だってまだ駆け出しだ。それでもヤクザ相手に15かそこらのガキが喧嘩ふっかけてきやがってよ。生地腕に覚えがあったんでしょうね。その花へし折ってやったぜ。ただあいつはそれ以来何度やられようが負けを認めようとしなかった。てめえの痛みを一言みてえに冷めた目で見てたっつうか。でもある日それをどういうわけか松金の親父が気に入った。するとターボもだんだん親父の言うことだけは聞くようになってった。もともとあいつはヤクザにしかなれねえ俺らとは出来が違ったんだ。親父もそこを見込んで谷町を買って出たんじゃねえか。ターボーもそれに応えて司法試験まで通っちまった。そこがまた気に食わなかったんですよ俺らは。でもあいつは取り返しのつかないしくじりをした。もう終わった人間じゃないですか、ヤガミは。なのに兄貴も親父もなんであんな奴と。それ言ったら破門にされた元極道も似たようなもんだぜ。カムロ町じゃ珍しくもね。ここはその手の人間が最後に行き着く町でもある。あいつも俺もこの町で育った。他に行き場なんかねえ。だから羽村の頭といくら勝ち合おうが、俺らは俺らの流儀で行くだけだ。兄貴、今の俺には頭の命令が絶対です。でももし兄貴たちを殺せとでも言われたら、精一杯あがいてみせます。その気持ちだけで十分だ。
Chapitre 4. Chapitre 4. モグラを追う八神たちに松金組の包囲網が狭まっていく。1年前、海東の波紋をきっかけに塗り替えられた松金組内部の勢力図だが、全ては仕組まれていた。裏社会の掟に翻弄されるカムロ町の男たち、いつかその流れに一矢報いようと彼らはあがき続ける。On en a tous un. T'as pas envie de mourir, toi? Nah, Higashio. Omae, nan de shigoto te nuiten no kana? Ie.自分はそんな。ならなんでまだターボがうろちょろしてんだよ。てめえがなってねえから舐められてんだろうが。ピッツァン。頭がいるとよ、事務所が窮屈でいけねえぜ。うん。ずっとうだうだ機嫌悪いし。Parce que c'est un connard, voilà pourquoi. 死ね。OK. Je sais pas qui c'est, mais il est énervé.Il lui a vidé le chargeur, quoi. 東条会系松金組事務所前で銃撃、一人死亡か。死んだのは栗本って組のフルカムだ。流れ玉で肩木にも怪我人が出てる。栗本？いや、お前は知らねえかもな。別に目立つやつじゃなかった。犯人は自称会社員、その場で現行犯逮捕。そいつは強霊界の送り込んだ鉄砲玉だ。間違いないのか。うん、昨夜東から聞いたんでな。へえ、こないだ俺らに銃向けてたあいつが。そう言ってやるなよ。あいつの話じゃ犯人は栗本の体にまず弾を4発で、とどめに両目を撃ち抜いた。目を？要するに強霊界からモグラへの報復だ。だがこうなると、メラトピラッシュレズユキャパドゥバルダンシャキョイ。強霊界との報復合戦になるか。ああ、今のカムロ町は相当やべえぞ。東もそう言ってた。
あいつんとこなら。Bon, à retrouver l'autre. もしもし。八神さん。え？ああ。Je peux en placer une, merci, t'es gentil. C'est mes oreilles ou j'ai entendu les flics, moi ? もしもし。Encore？Il ose déjà ce restaurant la con là. Bon là il y a une allée petit restaurant, je vais me faire ça. Allez hop.
faz? Lá. Tá? Ne me dis pas que c'est dans le restaurant. Il a dit que c'était un gros bœuf et ça c'est quoi, une chèvre? De jouer là. Non, c'est pas cela. On va rester que cela de toute façon. Ouais, t'as raison, lâche-moi les pneus. Putain, je comprends pas, y'a que celui-là avec un bœuf. Quel district c'est où? Là. しつこいね。C'est sérieux? Vraiment que j'ai que ça à faire, sérieux? Est-ce que tu veux que je trouve un gros bœuf avec ça de l'autre côté? Mais ici y'a rien. Bonnerie important. Non. Tiens, si d'abord la basile pouvait me lâcher les pneus 30 secondes, ça me rangerait. Mais où est-ce qu'il voit une vache ici, hein?
Oh putain! On en reparle que j'ai de la chance. J'allais dire la même chose. Piou. Par contre, je vais me restaurer un peu parce que j'ai pas... Vas-y, un machin XL, ça va bien me restaurer, ça. Allez, hop. Kinita. T'as la même de bœuf. ありがとうございました。ありがとうございました。お。Cool, un nouvel ami。ヤガミさん。Bien, j'ai 2000. Ah, enfin. Bon. いらっしゃいませ。ありがとうございました。Qu'est-ce qui s'est passé de si horrible ? Yeah. Mais ça, on s'en fout, je te demande.
D'accord, visiblement il a bouffé son gâteau. C'est ça qui était horrible. Je me dis, ça y est, il a tué tout le monde. Hein? Putain, faut que t'arrêtes la sucrerie, toi, ma fille. Hein. Eh? Pète un boulard pour un gâteau, t'es sérieux? Qu'est-ce que ça doit donner si son copain la trompe? C'est rien n'importe quoi les stuffleurs. Minutes, c'était la grosse commission. Hein? La preuve de l'estomac qui gargouille. Non mais sérieux. お願いします。 Mais c'est quoi ça? お、ええ。
ああ。Ah ouais, c'est vrai, je peux me déplacer. Mais la femme de ménage est partie en vacances ou quoi? T'as pour un bureau d'avocat, sérieux? Cuisine, j'ai déjà inspecté tout à l'heure. C'est une blague. Oh, oh, ici. Nanda. Yagami-san. C'est pas des emballages de gâteaux, c'est des briques de lait, ça. Tu te fous de moi? Rappelez un chat, les gars. Oh, il est que toujours un jour, putain. Quel soumis, lui. Eh? Onegaishimasu.
Ouais, ben je lis pas le japonais. Eh ? Mais techniquement, si un frigo n'est pas ouvert, il peut rester 24 heures dans la chaîne du froid. Ben voilà, c'est ce que je disais. Il a s'excité lui. Non, on va pas lui donner raison tout de suite. Hey. Ok, c'est pas ça. Mais s'ils étaient fondus, c'est que la chaîne du froid était coupée alors. Normalement, un frigo congélateur, tant que tu l'ouvres pas, il peut rester 24 heures. Après, il y a une coupure de courant. On va prendre ça, on verra bien. Tu fais chier, hein. Mm-hmm.
Ah, ça me gave. Si les acheter, c'était à la poubelle, hein. Ça va être crevé, à plus réfléchir. Hein. Laisse tomber. Huh? Ok, c'est pas ça. Je crois qu'après, je vais arrêter définitivement parce que là. Oh bah tant pis hein. C'est pas ça non plus. Ah, je vais tous les faire, j'en ai marre. Comme par hasard, c'est elle qui a trouvé. Allez hop. Ou alors c'est personne, c'est l'autre qui a pris le frigo et il l'a balancé dans la poubelle. Parce que l'autre il était aux toilettes de toute façon. Putain, c'était ça depuis le début. Arigato gozaimashita. Ouais, ben arigato, j'ai pas de gâteau, t'as raison. Attends, je suis payé pour avoir résolu une affaire de gâteau. Non, mais c'est n'importe quoi.
Qu'est-ce qu'elle a pas eu, c'est Michoko. Eh ben mon vieux. Ah, trophée. Tueur suspect. Ouais, tu parles d'un tueur suspect. Franchement, j'ai envie qu'il meure, mais d'une puissance. Pas trouvé la veste, putain. Bon, reste que la veste en secondaire et ça que je fais en principal. Ok, ben ça sera pour tout à l'heure parce que là franchement je commence à être naze. Bon ben moi je vais arrêter là et c'est bon pour ouais pas aujourd'hui mais ouais bref.